Inna Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala: han laylatul qadri xayrun min alfi cahr. Lɛibada ɣiḍan, han inna fell-as Sidi Ṛebbi f lɛibada-yan ɣiḍan, wanna iwafeq Ṛebbi tabaraka wa taɛala, izri ɣiḍan s ɣikelli s ixṣṣa ad sis izri. Inna Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala: han lɛibada-yan ɣiḍan tuf lɛibada n 1000 n ccher, 83 useggas d kra n yiren ay llan ɣ 1000 n ccher, 83 useggas. Lɛibada ɣiḍan, han inna fell-as Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, lɛibada-yan tuf tin 83 useggas d kra n yiren yaḍnin. Xayrun min alfi cahr. 1000 n ccher-an ad kullu tezrit ɣ lɛibada, inger-ak-d Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, yack-id wayyur-ad, tili gis laylatul qadri, iwafeq-k Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, teskert lwajib-nnek ɣ llilt-an, han ar ak-nn-isrus Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ɣ ammas akatin iwriqen-nnek, iran tresn ɣ tegnint n lmizan-nnek asekka ɣ unrar n leḥsab, mas d aylli teskert, aylli afulki lli teskert ɣiḍan, is ak-yuf win 1000 n ccher, win 83 useggas. Awa bnadem iɣ t-iwafeq Ṛebbi tabaraka wa taɛala, iṭwel-as Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ɣ tudert-nnes, ar d-ilkem llilt-an ɣiḍan, izri-tt s ɣikelli s ixṣṣa a sis tezri, niɣ d ɣikelli s ixṣṣa a sis tezri. Iran nenna, iɣ ira Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ma ixṣṣan ad dis nelhu, niɣ d ma ixṣṣan ad t-nesker ɣ llilt-an, laylatul qadri. Kan ad ken-iṣṣebḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ur nri ad nenna llilt n 27. Ur nri ad nenna llilt n 27. Acku han llilt-an, han ijla-tt Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ɣ llayali n 10 yyam-ad iggran ɣ wayyur n Remḍan. Ɣ 10 yyam-ad iggran ɣ wayyur n Remḍan. Icki-d lḥadit, inna Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ar telli yat llilt-an, lli yat sis ɣ wussan lli igan lwitr ɣ 10 yyam-an lli iggran ɣ wayyur n Remḍan. Ma igan lmeɛna ussan lli igan lwitr, yeɛni ussan lli igan lferd, zund llilt n 21, zund llilt n 23, zund llilt n 25, zund llilt n 27, zund llilt n 29. Inna Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, telli yat ɣiḍan, telli yat s ɣiḍan ɣ waḍan-ad lli s awen nenna ɣ 10-an iggran ɣ wayyur n Remḍan. Lḥikma lli illan, max aylliɣ ur issen Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, man llilt. Acku han maci Sidi Nnbi Muḥemmed is ira as-tt-issentl, niɣ d ur aɣ-tt-imli. Sidi Nnbi Muḥemmed, teggʷist fell-as layat n Lqur'an Lɛaḍim, بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Sidi Nnbi Muḥemmed lliɣ tfella zggwiz llayt-ad, igen, inkr-d ṣṣbeḥ, ittu ma n llilt ɣ llayali-ad lli ggran ɣ wayyur n Remḍan a stt-igan. Ittu-tt, ɣikann as inna Sidi Nnbi Muḥemmed. Ma Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, hann ur issent ḥetta kra n lḥact. Lli mi d-yiwi lexbar lli as-d-iggwizen zɣ dar Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ur t-issent f lumma-ns. Aylli ifulkin inna-asent hann ifulki ar t-skarat, aylli yuxcen inna-asent hann yuxcen ar t-skarat. Ɣikann a illan, ɣikann a ijran. Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, inna-yas Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala: بلغ، يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. Wa innama huwa lliɣ ira Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ad aɣ-imel llilt-an manta stt-igan, igen, inkr-d ṣṣbeḥ, ittu-tt. Ittu-tt. Ukan attu-an tella gis lḥikma n Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, bac bnadem a ibiks ɣ waḍan-nni iggran, ɣ temrawt-nni iggran ɣ wayyur n Ramaḍan. Acku Ramaḍan, tamrawt izwuren tga tin ṛṛḥemt, tamrawt tis snat tga tin lmaɣfira, tamrawt tis kraḍt tga tin lɛitq, ssen ma igan ak iɛteq Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala zɣ jahennama, ssen ma igan ak iɛteq Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Bnadem ifta, aylli ɣ nn ilkem isil, ira a nn iḍr yat lxeṭwa d as-ibqan a nn iḍr ɣ jahennama. Iqqil-d Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Irḥem-t Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Ixfer-as Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Iqqil-t irar-t-id a nn ur iḍr ɣ jahennama. Ssent ma igan ɣikan. Iwa max aylli ɣ ra iḥawel bnadem bac a ingar-ad wafulki-ad lli illan kulci ɣ wayyur n Ramaḍan? Ilmma din tackid llilt-an n uḥdud ula nttat. Acku zund ssadat lli immuten, imuslimen lli immuten d aḍani d waḍanan. Mmuten aḍanan. Yack-id Ramaḍan, tili gis llilt n 27. Zrint willi asen-d-ibqan 83 ɛam u ci ḥaja. Iṭwel-ak Ṛebbi ɣ lɛumur, zrit ḥetta tin ɣ useggas-ad, 83 ɛam, 88, sker leḥsab-ad. Willi tessent, willi ddi tmenqurt, willi ddi teɣrit, willi ddi tgaddat, ftun dar Ṛebbi tabaraka wa taɛala, mmuten. Ẓer mnect ayad smmuten 10 iseggasen ayad, teskert leḥsab kaygat aseggas. Tebqa-t-id tiɣurdin-nsen kiyya. Tebqa-t-id tiɣurdin-nsen kiyya testɣellat llilt-ad uḥdud 83 ɛam, mnect n 83 ɛam ayan testɣellat tiɣurdin willi ddi tgaddat, mmuten ftun dar Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Idan, bnadem, mkelli ttinin icelḥin, yan wass n ddunit yuf 100 n lixert. Yan wass n ddunit yuf 100 n lixert. Iwa lli gis ilhan d wafulki, ar gis iskar afulki, ar gis itteɛbad Ṛebbi tabaraka wa taɛala, iɛemmer lawqat-nnes s ma ifulkin, yan wass ɣ ddunit, yan wass n ddunit yuf 100 n lixert. Acku kullu ma tekkid ɣ ddunit, hati ar d-ttzayad tifulkit-nni, ar n-tḥawal taẓayt i lmizan-nnek asekka ɣ udrar n leḥsab. Lliɣ inna Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala: فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هيه. Ɣid lli tskar tifulkit, hati tufa-k lḥayat, lmut, tufa-k tudert, lmut. Iɣ tskart ɣar uxccan, ɣar lmaṣayib, ɣar ṣayḥ u rayḥ, hati yufa weddi bnadem a iftu d a imt, bac akka d ur ittzayad tqel taẓayt i lmizan-nnes asekka ɣ lixert. Awa ken-iṣṣbeḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala, acku mkelli nnan lɛulama fell-asen irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, nnan mtad iẓḍ yiwi Ṛebbi nuggan s willi immuten, nseqsa-ten-in, nenna-asen-in ɣ lqubur-nsen, iɣ awen-d-irur Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala yan wass, yan wass, ad awen-d-iwrri ṛṛuḥ-nnun tackemt s ddunit. Gis tklem seg ṣṣbaḥ ar tadeggat, tkecmem-id ɣ lqubur. Ass-an lli ra awen-d-irar Sidi Ṛebbi larwaḥ, ad t-id-tezrim ɣ ddunit, ma s tram ad t-id-teskrem ɣ wass-an, ma s tram, ma tḥubbam, ma tram, ma ra ken-infeɛ ad t-id-teskrem. Ur rad nnan ra ntahl, ula ra naru, ula ra nzzenz, ula ra nsb, ula rad ak-nnan iɣ nn iwrri ɣar yan wass s ddunit, ira tnaẓum, ass-an ra tnaẓum, ra tnaẓum f wudm n Ṛebbi tabarak wa taɛala. Ira tnaẓum f wudm n Ṛebbi tabarak wa taɛala. Kinna f inna Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as: من صام يوما، يوما في سبيل الله, ar nn gis isbɛad Sidi Ṛebbi tabarak wa taɛala askka ɣ lixrt jahannama, tawada n 70 usggwas. Tawada n 70 usggwas, is n 70 usggwas, iɣ nn gik ilwr jahannama ittay nn gik iflk, isnal tiɣurdin iflk, ar ittazzal iflk-id, tawada n 70 usggwas, yaɛni ddunit kullut. Ddunit kullu ɣanct lli tlla ddunit, a gik ilwr jahannama. Kni iṣṣbeḥ Ṛebbi tabarak wa taɛala: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من صام رمضان إيمانا، إيمانا, a tissant is fllak iga lfrḍ, is ixlq Ṛebbi tabarak wa taɛala i lɛibadat, i ttaɛbat. Ixlq-k Sidi Ṛebbi tabarak wa taɛala tnnit: أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Tbqt, tskrt ɣaylli tnnit, tlhut ɣaylli tnnit. Akka ur tsawalt uxlaṣ. Tkt yat tsga, knt lḥarakat-nnek yat yaḍna. Tkt yat tsga, ikk imi-nnek yat tsga. Acku tnnit لا إله إلا الله, niɣ-d أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. A tissant ma tnnit, ar tskart ɣaylli tnnit. Tumma ar d-tacka tẓallit. Taẓallit tabɛa ttawḥid. Taẓallit dayman ar ttili, acku waxxa nniɣ ɣikad, ifulki li ttkir faqaṭ. Nenna ar seqsan medden bahra kin ar ttinin: walli ittaẓumen ur a ittẓalla. Walli ittaẓumen ur a ittẓalla. Is iṣḥa uẓum-nnes niɣ d uhu? Ttinin lbeɛḍ n lfuqaha, ttinin lbeɛḍ n lɛulama, ttinin lbeɛḍ n medden yaḍna: walli ur ittẓallan, han uẓum-nnes ur iṣḥi. Han uẓum-nnes ur iṣḥi. Lɛulama yaḍna ar ttinin: a weddi uẓum iṣḥa, lianna lmubṭilat n ṣṣiyam ur gisent tlli tẓallit. Lmekruhat n ṣṣiyam ur gisent tlli tẓallit. Taẓallit ur ttwaytkar ɣ ammas akatin lfarayd ula ssunan ula lmustaḥabbat ula lmekruhat ula lmubṭilat n ṣṣiyam. Walakin lmuckil mani ɣ illa, lmuckil mani ɣ illa, wadli ur ittẓallan ar ittaẓum. Nenna, inna Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as: mnck n yan a ittaẓumn, ur as illi ɣ uẓum-nnes lli yaẓum, ur as iṣḥi niɣ d ur gis irbḥ, mɛda jjuɛ d irifi. Ula ḥtta taẓallit ḥtta nttat ɣikan a tga. Ḥtta taẓallit tga ɣikan. Inna Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as: mnck n yan a ittẓallan, han ur as illi ɣ tẓallit-ann mɛda rrukuɛ d ssujud, ar ikennu ar itnum, ar kiɣ inna ssalamu ɛalaykum, inkr ar ifettu. Tebqa tẓallit-ann-nnes ɣilli ɣ tiẓẓul. Zɣ tẓallit ɣ tẓilla lli ibqan ɣilli ɣ tiẓẓult, tga zgisent ljahil. Walli ittɛbaden Sidi Ṛebbi tabarak wa taɛala bla lɛilm, iẓẓulla, ur illi lxucuɛ, ur illi lfarayd, ur illi ssunan, ur issn ma iskar, ur issn ma iskr, ula ma d ilha, ula ma i uxlaṣ ar ikennu ar itnum, iskr ɣikelli s iẓra medden skrent, inna ssalamu ɛalaykum, inkr. Tebqa tẓallit-ann ɣilli ɣ tiẓẓul. Acku xṣṣant tifrawt, xṣṣant mas ad taylal s igenwan. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. Lɛamal ifulkin ar aqlayn s igenwan, iɣ ṭṭafn ifrawn. Ma igan ifrawn n lɛamal ifulkin? Lfarayd, ssunan, ttaṭbiq, lxucuɛ, ttklt f Ṛebbi tabarak wa taɛala, إيمانا واحتسابا. إيمانا واحتسابا. Inna Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, inna iskarn ɣikad ɣ ṣṣiyam-nnes, غفر له ما تقدم من ذنبه. وكذلك taẓallit. Taẓallit, ixfr-ak Sidi Ṛebbi tabarak wa taɛala ddunub i walli issn ma iskr d mamnk a iskar, ur tajju iẓẓul. Ixfr-ak Sidi Ṛebbi tabarak wa taɛala ddunub ɣ lmyaḍi. Lmyaḍi ɣ ak nn ixfr Ṛebbi tabarak wa taɛala ddunub. Lliɣ tuḍḍat, lliɣ tuḍḍat, tskrt i luḍu ɣikelli s ixṣṣa ad as ittwayskar. Han timqqayan n waman lli tgrun ar ṭṭarnt ɣ ddu waskar, ar d-ṭṭarnt ɣ wakal, hann ar ttmunun d ddunub, ar ttmunun d ddunub. Wanna iṭṭuḍan iskr luḍu ɣiklli iga, s ittɣfar Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Wanna iẓẓulan iskr tẓallit ɣiklli tga, s ittɣfar Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Wanna iẓumen iskr ṣṣiyam ɣiklli iga, s ittɣfar Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Wanna iḥujjan iskr lḥijj ɣiklli iga, bicarṭ ɣiklli gant lmasayl, a sis ttwaskarent. Ka ur tnnit hati ẓumɣ, ka ur tnnit hati ẓẓulliɣ, ka ur tnnit hati ḥujjiɣ, ka ur tnnit lla, ixṣṣa ad tskrt ɣaylli s ixṣṣa ittwaskar. Inna Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, han kullu ma iskren kra n lḥajt isḥerṣ-t. Kullu ma iskren kra n lḥajt isḥerṣ-t, iskr-as ɣiklli s ixṣṣa ad as-iskr, han ur rad as-jluɣ lajr-ns. Ur rad as-jluɣ lajr-ns. Inna Sidi Ṛebbi ɣ Lqur'an: إن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا. من أحسن بشرط. Ur inni Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala: إن الله لا يضيع أجر من عمل عملا. Nniɣ-d من عمل عملا. Uhu, من أحسن عملا. Kullu ma iskren kra, isfulki-t, han ur rad as-t-isḍeyyeɛ Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ɣ lɛamal kullu-t n winna igan. Awa ken-isṣebḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala, walli ittaẓumen ur a ittẓalla, ay yissan beɛda tarik ṣṣala. Ay yissan beɛda walli ur ittẓallan. Willi ur ittẓallan gan sin. Sin leḥkam ad darsen illan. Iḥkam Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala f walli ur ittẓallan. Zund iɣ t-tseqsat, tnnit-as max a wayla ɣ ur tẓallat? Inna-yak Allah bla as-ken-d-yaɣ. Ɣar ad awen-tcad lweqt, teftut, niɣ teftum ar tezdubbuzm akal. Man taẓallit, man iɣ tella kra n tẓallit ur telli. Kra n tẓallit ur telli, skat salam, kra n tẓallit ur telli. Ken-isṣebḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala beɛda ɣwa han ur igi amuslem. لا حظ له في الإسلام. لا حظ له في الإسلام. لا حظ له في الإسلام. Iɣ tnnit i lxelq max ur tẓallat, inna-k awa ad aɣ-ihdu Ṛebbi, ur t-aɣ-ihdi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ur t-aɣ-ihdi Ṛebbi. Ɣwad han iga imeɛṣi, iɛṣa Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Lmilla ibqa gis amuslem, ibqa iga-t. Walakin ad ken-isṣebḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala, madama taẓallit ur a ittẓalla, han ur illi Remḍan, ula lḥijj, ula zzakat, ula ttawḥid, ula kra n lḥajt ur telli dar walli ur ittẓallan. Acku nnan lɛulama, fell-asen irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, lḥajt lli s ra izwar Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala isemgan-ns, iseqsa-ten gis askka ɣ lixert tga tẓallit. Taẓallit. Iɣ tṣḥa tẓallit, tiwit-n taẓallit, taluḥt n tẓallit, teḥsit, tgaddat, s turgist lli lexṣart lli ttinin ṭṭelba, ḥuruf n tninayan, tugriwin n tntiyayan, namḥas n tanayan, lḥifḍ n tanayan, tɣert s tntayan. Ɛad ad ak-inna Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ara zzakat, ara ṣṣiyam, ara lḥijj. Iɣ texṣer tẓallit, han ixṣer kulci. Iɣ n-tiwi talluḥt n tẓallit texnawc kullut, ur tt-teḥsit, ur teṣḥi, han ur ra k-sul iseqsa Ṛebbi tabaraka wa taɛala, la ɣ zzakat, wala ɣ Remḍan, wala ɣ lḥijj, han ar wass ad d-iqqan tarik ṣṣala. Han a ken-isṣebḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ibder Ṛebbi tabaraka wa taɛala taẓallit ɣ Lqur'an lɛaḍim, ibder aɣ willi ur ittẓallan akk nihaiyan, ibder willi ittẓallan, walakin darsen lbeɛḍ n lmasayil ɣ tẓallit-nsen, idan taẓallit ur tettwaqbal, iqbel willi ijlan taẓallit, jlan-tt, iẓẓulla-tt ukan, walaynni ijla-tt. Bac akka ur tnnit hati ẓẓulliɣ niɣ ar ttẓallaɣ. Inna Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala f willi ur ittẓallan, willi akk ur ittẓallan, lliɣ seqsan, willi iseqsan askka ɣ lixert, acku walli ur ittẓallan iga lmujrim, iga lmujrim, إن المجرمين في عذاب جهنم. Ad aɣ-iḥfeḍ Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Lmujrim, walli ur ittẓallan, han lmujrim a iga, maci tarik ṣṣala, iga lmujrim. Kwan inna Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala عن المجرمين, lliɣ ttwaseqsan, lliɣ ten-seqsan willi ten-iseqsan, ما سلككم في سقر. Acku Saqar, a ken-isṣebḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala, nettan lɛadab-ns uḥdut iẓli. Saqara, Saqara a ɣ llant zzabaniyat lli gan 19, ilin sslasl, yili ɣaylli s ra itɛeddab Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala lmujrimin ɣ jahannama, han kullu lalat-an, han Saqqara ɣ llant. Saqqara ɣ llant. ما سلككم في سقر؟ Nnan-as: لم نك من المصلين. لم نك من المصلين. Ur a ntẓalla, ur ngi zɣ willi ittẓallan. ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. Aylla tucka lmut tawi-d rruḥ. فما تنفعهم شفاعة الشافعين. Idan, walli ur ittẓallan iga lmujrim, iḥkem fell-as Sidi Ṛebbi tabarak wa taɛala, yeɛni, tazduɣt-nnes, tigemmi-nnes tella ɣ Saqqar. Tella ɣ Saqqar. Tuẓẓun zzabaniyat, sslasel, laɣlal n jahannama. Ad aɣ-iḥfeḍ Ṛebbi tabarak wa taɛala. Nack-it s willi d aɣ-ibder Ṛebbi tabarak wa taɛala, lli ɣ inna: فويل للمصلين، فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Hati wi ittẓallan ukan, ar ukan ttẓallan, walakin shan f tẓallit-an, shan fell-as. Tabɛen kra n lmasayil yaḍn ar tent-skaren, ttun taẓallit, flen taẓallit. Nttan acku ɣikad ma aylin kullu ittegrun dar lbeɛḍ n medden, maci kullu. Ad d-inker ṣṣbeḥ, iftu s wasif, irẓem-d i ccarij, issu ibḥiren, issu lxeḍrt, issu n lacjar, yaggen sɣid, yaggen sɣid, irẓem i wulli, issufeq-ten, ula tamɣart, aylli kullu nni itteggrun. Aylli nni itteggrun tiwi ɣ ddunit, ntabɛa lacɣalat n ddunit, ur bedren medden taẓallit, ar d ra igen. Ar d ra igen ar ɣ yiḍ, ilmma inna-as: a Faḍma, efk-iyi-d tanmeqract ad ttuwḍa. Ilmma ittuwḍa, ikkasen llul, ṣalat ṣṣubḥ, Allahu akbar. Nnant-as lmalayka: ak ilɛen Ṛebbi a lkeddab. Ma xtli, ẓriḍ ṣṣubḥ n 6 n tdeggat, neɣ 7 n tdeggat, neɣ 8 n tdeggat, ẓriḍ lju taẓallit n ṣṣubḥ, ar twayẓa, as t-tẓallt ɣ tẓallit n lmeɣreb neɣ lɛica. Allahu, ṣalat ṣṣubḥ, Allahu akbar, ṣalat ḍḍuhr, ṣalat lɛaṣr, iẓẓal-ten kullu ɣ tillas, huma n ḍḍuhr yan, ma n lɛaṣr yan, ma n ṣṣbaḥ yan. Ukan hati ɣwad: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. ساهون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Taẓallit ur ixṣṣa as tt-nettu. Ixṣṣa ad as-nsnal tiɣurdin. Ur ixṣṣa ad as-nqal kiɣ tezri lweqt-nnes. Ur ixṣṣa, ur ixṣṣa, ur ixṣṣa. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ilmma din tack-id daɣ layt lli inna Ṛebbi tabarak wa taɛala ɣ Lqur'an lɛaḍim: فخلف من بعدهم خلف. فخلف من بعدهم خلف. Mmut ufeqqir Ḥmad, temmut lfeqqir Ajja, walakin tfel-d kra n lqum tiɣurdin-nnes, لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ɣwid lli tflen tiɣurdin-nsen, أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات، أضاعوا الصلاة، أضاعوها. Acku ula ɣwad maci ur a ttẓallan ɣwi. Hati ẓẓullan, walakin ḍeyyɛen-tt. Acku manni ijlaw n ulli? Is d walli tent-iksan niɣ d walli ur iksin? Ar ak-ttinin ameksa, hati flan, mbark, hati ijla n ulli, ijla n snat, ijla n kraḍt, ijla n kuẓt, hati iksa-tent nit, walakin jlant-as, ijla-tent, ur tent-d-isruḥ. Imi ad lli walli ur iksin walu, hati laḥma-nn ur n-ijli walu, laḥma-nn ijlaw. Idan ɣwa أضاعوا الصلاة, hati iẓẓulla ukan, walakin iḍeyyɛ-tt. Iḍeyyɛ-tt. Ar tfettu ar gni igenwan d wakal, tbidd gis. Ur a tebqa ɣ wakal, ur a taqlay s igenwan, ur a tlikm lblaṣt-nnes. Ar d-ittacka lmalak, ar t-id-ittaf, ar t-ittamẓ yawi-t-id. Ar kiɣ s-isyut walli s t-iẓẓullan ɣ ugemmu-ns. Inna-s hak. Inna-s nit tẓallit-an, ak iḍeyyeɛ Ṛebbi tabarak wa taɛala, ɣikelli tḍeyyɛet, ak ijlu Ṛebbi, ɣikelli tejlit. Ak ijlu Ṛebbi, ɣikelli tejlit. Ur bqaɣ ɣ wakal, ur ɣliɣ s igenwan. Irar-t-id lmalak-an yut setti-s. Idan أضاعوا الصلاة. Iḍeyyeɛ taẓallit ur tt-iẓẓul ɣ lweqt-nnes. Iḍeyyeɛ taẓallit ur tt-iẓẓul s ɣikelli s ixṣṣa a tt-iẓẓal. Iḍeyyeɛ taẓallit ur tt-iẓẓul ɣilli s ixṣṣa a gis tẓẓal. Iḍeyyeɛ-tt, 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 iḍeyyeɛ-tt. Acku taẓallit maci ad tkkat nit Allahu akbar ar tẓallat u xlaṣ. Han tẓẓult. Nenna-yat s izwur. Inna Sidi Nnbi Muḥemmed mecni yan a ittẓallan, Ur as illi ɣ tẓallit ann ma ɛada rrukuɛ d ssujud. Taẓallit llant dars snat tsɣarin, yaɛni snat tkeccuḍin, snat tiwi, tekkus tẓallit ɣ ljent f sin ladwar. Sul jannat lfirdaws, ljent lli kullu iɛlan, lli kullu yufn ljannat. Tekkus tẓallit ɣ ljent sin ladwar. Ad tekkus nttat ɣ ljent sin ladwar. Kan af inna Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. المؤمنون. قد أفلح. أفلح المؤمنون. Cukun hum, mad gan ɣwid? الذين هم في صلاتهم خاشعون. في صلاتهم خاشعون. Hayan ɣ sin ann lli tekkus. في صلاتهم خاشعون. المؤمنون الذين هم في صلاتهم، في صلاتهم خاشعون. Ma igan lxucuɛ? Manza lxucuɛ? Mamnk ra nskr bac ad yili lxucuɛ? Abeɛda issanɣ lxucuɛ, huwa llul ma t-igan. Ma igan lxucuɛ, ilmma ẓr mamnk ad skarɣ bac ad ten-d-awiɣ, bac ad ilin, bac ad yili lxucuɛ ad. Acku ken iɛezza Ṛebbi tabaraka wa taɛala, kan inna lmuddn ladan, lweqt n tẓallit, Allahu akbar, ig cciṭan iḍuḍan ɣ imeẓẓaɣn n sin bac a ur isfld i ladan, ilwer. Ar ifettu ar ittazzal s kra n lxla, bac a gis ur isfld i ladan. Ar kiɣ inna lmuddn لا إله إلا الله محمد رسول الله, ikmml ladan, ilmma dina yurri-d cciṭan. Ikcem s tmezgida, iftu s lmeqsud, ikcem s tmezgida, ar ittelli ngr imddn s kra n lweswas, ar asen-d-issektay ɣaylli izrin, ssektay-asen-d ɣaylli ttun, bac a immaɣ cciṭan d lxucuɛ a ur ilin ɣ tẓallit ɣ ssaɛt ann, bac a ur irbḥ bnadem ɣayad lli s ixṣṣa ad t-irbḥ, walli iẓẓullan. Walli iẓẓullan. Nniɣ-ak kra n yan ijla-s, a ken iɛezza Ṛebbi tabaraka wa taɛala, walgamu n lbhimt. Algamu lli itegga lbhimt ur issin mani ɣ t-isers. Ar sis ittelli zzeɣ ṣṣbaḥ ar dduhr, ur t-yufi. Lliɣ ittuweḍḍa, iftu ar ittẓalla, inna ukan taẓallit n dduhr, inna ukan Allahu akbar. Yack-id cciṭan, inna-yas issent algamu lli s a ttellit zzeɣ ṣṣbaḥ ur t-tufit. Hatin teffit fell-as alim ɣ ustts. Hatin teffit fell-as alim ɣ ustts. Inna ɣzal ɣinna ɣ t-sersaɣ. Idyam lliɣ nn-kcemɣ, kkseɣ-t ukan i lbhimt, luḥeɣ-t ɣ ammas akatin ustts, ackx-t ffiɣ fell-as alim iɣẓan. Wann ur sul iẓẓull. Taẓallit ur telli, maci lxucuɛ, taẓallit ixf-ns nttat beɛda hatin ur telli. Inna-k imun cciṭan d yiwis. Cciṭan imun d yiwis. Ad as-imel mamnk s a issexṣar bnadem, yawi-t s tmezgida, iqerreb lmeɣreb. Inna-s tabaɛ-iyi ad ak-mleɣ mamnk ad teskart i bnadem, tarwa n Adama. Acku iggul cciṭan i Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala: لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. Inna Sidi Ṛebbi zayd: فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. Mla Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala: واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Walakin cciṭan a ur tettut, inna Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala a ur tettut: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. إن عبادي ليس لك. Daɣ ig Ṛebbi tabaraka wa taɛala sɣ lɛibad-ns ɣwid lli mi ur ifki rruxṣa i Iblis bac a gisn ittṣerref ɣiklli ira. Ya. Inna-s yallah, imun dis, ickcem s tmezgida. Qrab ar lmeɣreb. Afnin sin ifqirn, ggiwrn ɣ tmezgida. Yan iggiwr yusi ttesbiḥ-ns izdi لا إله إلا الله. Yan ifta s tɣmert ar ittẓalla. Yut s ttekbir, inna الله أكبر ar ittẓalla. Iftu cciṭan lli meẓẓin s dar walli ittẓallan. Iftu walli meqqurn s dar ufqir lli iggiwrn. Skr ukan cciṭan ɣikad ar asen-ittban i yiwis, ifta s dar walli ittẓallan, dar ufqir lli uzdar. Yack-id ildi-t-in. Inna-s ma tlhit? Inna-s uckiɣ-d ad ssexṣreɣ taẓallit i ufqir-ad. Hati ar ittẓalla. Inna-s man taẓallit rad as-ssexṣrt i ɣwann? Man taẓallit? Manza beɛda taẓallit ma rad as-ssexṣrt? Ma yann ittẓalla ɣikad lliɣ inna الله أكبر? Inna-s taẓallit n dduhr. Inna-s max manza dduhr, max lweqt n dduhr ayad hati tella s ayad ra iḍr. Manza dduhr, manza lɛaṣr, ɛad yack-id lmeɣreb. كان نفطر كلو، إكلان غ واسيف، إكلان غ إغزر، إكلان غ إبحيرن، إكلان غ لاشجار، إكلان دار ولي، حر ماني د ور إكي. أيليغ راد تروح تافوكت، إلما ياشك د إفتوس مزكيدا، إن الله أكبر، صلاة الظهر، الله أكبر. أينا الشيطان يوي س تيغوا ن تخسر اس بعدا، ما راد اس تخسرت شتا وا دار أوغواد، دار أوفقير اد. شتا وا نمون ف أوفقير اد، نزر ما راد اس نزكر. إزولا زغ ما د إشا إمكلي أيكي ورغي. يشكاد إزولا العصر، أر إتزدي لا إله إلا الله، أر إتسبح، أر إتزالا ف النبي، زغ ما إزول العصر، إرا إيكا ورغي د، أر د إزال المغرب، أر د إزال العشاء، فاد أر إفتو زغ مينز. أشكيد ماميك أ تسكرت إ أوفقير اد أ يفو، أ يفتو دار إفقيرن ان د السواري ان، نغ دار إفقيرن ان د تنمرت ان اللي إرغان، باش أد ديسن إلعب د أماول نتا، نغ أد ديسن إلعب الكارطة. زر ماميك أ تسكرت إ أوغواد أ ت تسوفغت إغي. إما غوان اللي سفتيت كيان، إكا إيليغ راد تروح تافوكت، إلما إنا صلاة الظهر، الله أكبر، صلاة العصر. ما راد اس تخسرت إ أوغوان. إذن أ كن إصبح ربي تبارك وتعالى، أضاعوا الصلاة، يان العدد ن المسائل أر سيسنت إسخسر بنادم تازاليت. ور د يوي الخبار إغا لوكان إس إزولا، إغا لوكان إس إسكر كرا، إس إزولا. إذن تازاليت، ما سلككم في سقر؟ لم نك من المصلين، ولم نك نطعم المسكين. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين، فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. أد اغ يحفظ ربي تبارك وتعالى غ وين غ سقر، غ وين غ واد أوغايان، غ وين غ واد الويل. أوا شوف تازاليت مان كلو تسلكم، ويلي ور إبيكسن، ويلي ور إتحزمن، ويلي ور إسن ما راد لهون، ولا إسن ما دا لهان. كرا يفتا س سقر، كرا يفتا س واد الويل، كرا توزن تزاليت س واد أوغايان. أد اغ يحفظ ربي تبارك وتعالى. إسافن اد كا إيكا تيسيف د مامنك إيكا د مان العذاب كيس إلان، أد اغ يحفظ ربي تبارك وتعالى د ما ز دين كي سينا. إذن، قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. أبدا الخشوع. ور يلي الخشوع غ تزاليت أن ور تلي. والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون، إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. أيليغ إنا سيدي ربي تبارك وتعالى: والذين هم على صلاتهم، نغد على صلواتهم يحافظون. صلواتهم، صلاتهم يحافظون. تحتفظ تزاليت، أس ت تزالت غ لوقت نس، تحتفظ تزاليت، أس ت تزالت س الخشوع، تحتفظ تزاليت، أس ت تزالت س العلم، س العلم، س العلم قولا وفعلا. أس ت تزالت، أشكو مكلي ينا الإمام البخاري، مكلي ينا الإمام البخاري فلاس يرضو ربي تبارك وتعالى: باب القول والعمل. باب القول والعمل. العمل، العلم، باب العلم قبل القول والعمل. باب العلم قبل القول والعمل. العلم هو الأول. أد تيسند مامنك س تسكرت، مامنك س راد تزالت. العلم هو الأول. أد تيسند مامنك س راد تزومت. العلم هو الأول. تيسنت ما تنيت اللي تنيت: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. كن يصبح ربي تبارك وتعالى. هان أشكو ما خا يليغ د يوي غيوال وناد، ويلي يسقسان نان اك: واللي يتزومن ورا يتزالا. واللي يتزومن ورا يتزالا. تافقيرت تلا دارس تفلوست، أر تارو تيكلاي، أيليغ تورو يان العدد ن تكلاي، تسكوطي، زدي كوط، كوط، كوط. تافلوست راد تسوفغ إكزاون. تاسي تفقيرت تيكلاي اللي تك تني تفلوست غ ودارو، إغ تكشم تفلوست ترز يات، إغ تفوغ ترز سنات، إغ تكشم ترز يات، أيليغ تنت كلو ترزا تفلوست. تبقى تفلوست تزدي كوط، كوط. أوا ما ف را سول تسدل، تيكلاي ترزا تنت. وكان غار أد تطور تسرس كيس تفقيرت اللي تنا س هاكان تاويت. تزدي تفقيرت، أ يخلف ربي أسكوطي. أ يخلف ربي أسكوطي. كوط، كوط يفكات ربي، ولكن ما تسدل، نغد ما ف تسدل، نغد ما راد تسوفغ ور يلي. غيكان إيكا واللي يتزومن ورا يتزالا. غيكان إيكا واللي يحوجان ورا يتزالا. Ɣikann a iga walli ifkan zzakat ur a ittẓalla. Ɣikann a iga walli ak innan yumn s Ṛebbi ur a ittẓalla. Taẓallit tga aɣaras ingr ismk d Ṛebbi. Tga lɛahd lli inna Sidi Nnbi, lɛahd lli illan ingr-aɣ d Ṛebbi tabarak wa taɛala, d ingr-aɣ d ureqqas n Ṛebbi tabarak wa taɛala, tga tẓallit. Walli ur ittẓallan hann irẓa lɛahd. Walli ingr-as d Ṛebbi wala ingr-as d Nnbi. Walli ur ittẓallan, hann inna Sidi Nnbi, inna Sidi Ṛebbi tabarak wa taɛala, han taẓallit lxyar ma s a ittɛbadm, d lxyar ma s a ittḍalabm, d lxyar ma d-ittqeddam siti, aylli fell-awn ferḍaɣ. Aylli fell-awn ferḍaɣ, nniɣ-awn ar teskarat. Aylli fell-awn ferḍaɣ. Tawḥid, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Taẓallit, taẓallit. Fk-as lḥuquq-ns, ẓẓal s tɣluqt-ns, aylli fell-ak ifreḍ Ṛebbi tabarak wa taɛala. Ilmma din a iɣ trit ad tekcmt ad d-tzayd zziyadat, hati ccɣel nnek nttanan. Walakin aylli igan lferḍ ixṣṣa a fell-as teḥtafḍt tɣluqt-ns. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الصلاة صلة بين العبد وربه. Taẓallit tga aɣaras istaqmn ingr ismk d Ṛebbi tabarak wa taɛala. Lɛadad n mddn igllin ar ukan ttẓallan, ar ukan kmnun ar ttumn, iwa ma rad d-lhun ur issin ma da itlhu. Ufan mddn ar ttẓallan, iẓẓall ula ntta. Fad ayt dars ar gan imuslmn, iga muslm ula ntta. Walakin bac a iseqsa, a yissan mamnk ira iskr, ur t-issin. Taẓallit, taẓallit. Iɣ a ittẓalla bnadm, ur t-tnhi tẓallit an f uxccan, ha taẓallit ha uxccan, ha taẓallit ha lfisq, ha taẓallit ha lfujur, ha taẓallit ha lḥluf, skirkas, ha taẓallit kada. Han taẓallit an ur tlli, sk lḥsab han ur tlli. Waxxa s tẓullit, waxxa s tẓullit, waxxa tssnt lfarayd, waxxa tssnt ssunan, waxxa tssnt tẓullit ɣ lawqat. Iɣ k ukan ur tnhi tẓallit, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Iɣ k ukan ur tnhi tẓallit f lmasayil ad, han ur tṣḥi. Kullu ma illan ɣ bnadm, ɣ wawns-ns ur d-iban ɣ berra-ns, han zur illi. Kullu ma iskar bnadm ur fell-as iban ɣaylli iskr, han zur illi, han ur t-iskr ur d-isilhi. Taẓallit ya. Idan, a kwn ismḥ Ṛebbi tabarak wa taɛala. Nenna njawb i walli innan, walli ittaẓumn ur a ittẓalla. T-ihdu Ṛebbi tabarak wa taɛala. Tawd ihdu Ṛebbi tabarak wa taɛala. Ma igan lqasd ɣ ṣṣiyam ɣ wayyur n Remḍan? Ati ayyur n Remḍan iga timzgida a gis tɣert. Ad tɣert ɣ wayyur n Remḍan. Mamnk ad tḥkamt f ixf-nnek. Mamnk tḥkamt ɣ nnfs-nnek. Tḥkamt ɣ nnfs-nnek, ɣ ccahawat-nnek. Ad tɣert, ad tissant. Mamnk ad tḥkamt ɣ ixf-nnek, ɣ ccahawat, tḥkamt ɣ nnfs-nnek. A ur tskr ɣaylli tra. Tenna-k ad tict-nnit as uhu. Tenna-k ad tsut-nnit as uhu. Tenna-k luḥ nnal-nnek f lḥaram tennit as uhu. Tenna-k sawl axccan aylli ur iɛdiln tennit as uhu. Tenna-k snqr ma ttinin tennit as uhu. Kullu ɣikad illa ɣ Ramaḍan. Ɣ wayyur ad. Acku inna Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, han wanna yaẓumn ur ifl aylli s ixṣṣa ad t-ifl, igan gar iwaliwn, s imi-ns, ar ten-ittini ccahada n zzur, lfujur, isawl ɣ wad, isawl xtad, yiwi lexbar i ɣwan, yawi-ten-id i ɣwa, ɣ uzal Remḍan. Inna Sidi Nnbi Muḥemmed, han zund walli igan zund ɣwa niɣ d ɣwa, han Sidi Ṛebbi tabarak wa taɛala ur dars illi lɣarad iɣ icca ula iɣ t-issiki, ur dars illi lɣarad iɣ iswa ula iɣ ur iswi. Idan Ramaḍan han ur a gis illi mɛda jjuɛ d irifi. Kwn ismḥ Ṛebbi tabarak wa taɛala, ṣṣiyam, acku illa ṣṣiyam, illa ṣṣawm. Illa ṣṣiyam, illa ṣṣawm. Ṣṣawm, ma igan lferq ingr ṣṣiyam D inger ṣṣiyam, ṣṣawm. Ṣṣiyam iga wudis. Aylli nn ikcmn ɣ imi, izri s lmɛda, ay iccu, zund aylli ista bnadm d aylli issa. Ad fllas yaẓum. Ad fllas yaẓum. Ilmma din a yili ṣṣawm. Ṣṣawm iga wi yils. Wi yils. إني نذرت, inna-asn Sayyidina Ɛisa fllas irḍu Ṛebbi تبارك وتعالى: إني نذرت للرحمن صوما، فلن أكلم اليوم إنسيا. Ad tḥkmt ɣ yils-nnek, tḥkmt ɣ iwaliwn-nnek, tissant ma ttinit, tissant ma s a tjmɛt mddn, tissant ma rad k-nnan mddn, ma ttinit i mddn, ka ur tchricct ass kullu. F tali tnnit hati aẓumaɣ. Ilmma nack-d ccahawat kullu-tent, ccahawat. Ccahawa n ṭṭɛam, ccahawa n lmecrubat, ccahawa n lfrc, ccahawa n walln, ccahawa n tnxar, ccahawa, yaɛni Ramaḍan iga lmdrasa. Iga lmdrasa. Ad gis tɛllmt ad tfḍrt, trst uẓum, tftut ar tazzalt, bac ad tẓẓalt ɣ tmzgida taẓallit lɛica, tẓẓalt ttarawiḥ, trwiḥat, ar tuẓẓunt n yiḍ, tnkrt daɣ. Inna Sidi Nnbi Muḥemmed, xaṭi ṣṣuḥur a sis ur tzrabt, ur tstam bkri, zund ɣikad lli nsta. Inna-k ar afkaɣ askif txam i yimensi ad t ur nicc ar d iqreb ṣṣuḥur ar tuẓẓunt n yiḍ, 1, 2. Yicc imensi 1, 2 ign, awa han lfjr ifta han ur sul illi. Ɛlac aylliɣ illa lajr iggutn, inna Sidi Nnbi, xaṭi ṣṣuḥur a sis ur tzrabt, smnuqqrat n ṣṣuḥur d lfjr. D lfjr mklli s inna Sidi Ṛebbi تبارك وتعالى. Ad tskrt yat lmudda muɛayyana, ingr ladan n lfjr, d ingr ad tslilt imi-nnek ad tbdut ṣṣiyam ad taẓumt. Nnan lɛulama fllasn irḍu Ṛebbi تبارك وتعالى, lqdr lli ɣ ra tɣrt 50 n layt n Lqur'an lɛaḍim. 50, aylli ɣ ra tɣrt 50 aya zɣ Lqur'an lɛaḍim. Ɣanccan ar ra ig lfrq ingr ad tslilt imi-nnek ad taẓumt d ladan n lfjr. Zund ɣikad nenna: لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. Inna nit lmudd n lfjr, الله أكبر. Idan ɣancad lli nɣra, ɣancad lli nɣra ssaɛt-ad, 50 aya-d, ɣanccan ar ra tskrt lfrq ingr ad tslilt, ad tṣḥḥrt, tslilt imi-nnek yud lmudd n lfjr. Bac a k-in-tsqrb lweqt, bac a ur d-gint tzrya g tẓallit n ṣṣubḥ ur t-tẓullit. Idan Ramaḍan iga lmdrasa. A gis nḥkam ɣ ljawariḥ-nneɣ, nḥkam ɣ wallen-nneɣ, nḥkam ɣ yiles-nneɣ, ntṛebba f tẓallit, f tẓallit, ad nẓalla, ad nẓall. Ukan a kwn-iṣṣebḥ Ṛebbi تبارك وتعالى, taẓallit lli iceqqan ɣ Ramaḍan-ad, tga-t talli ggran qiyam lleyl, ɣ yiḍ, beɛd iɣ tccit imensi. Iɣ tccit imensi, maci ṭṭerwiḥat lli llant ɣur-din n tẓallit n lɛica. Hati lmuckil illa, lxir iggutn illa ɣ tilli ɣ tgint, tfelt-tent, ur gis-nt tfekkrt, ur tent-tẓult. Tin iggran, qiyam lleyl. Qiyam lleyl, tilyat lqaḍiya ɣ mddn igellin ssaɛt-ad, لا حول ولا قوة إلا بالله, acku inna-k wanna iẓẓullan d limam taẓallit n lɛica, iẓẓal dis ttarawiḥ, ibqqa ar d-ikemmel limam, iffuɣ lmiḥrab, ɛad ara teffuɣ tmeqsurt. Inna-k wanna isken ɣikad, han iɣfer-as Sidi Ṛebbi تبارك وتعالى ddnub-nnes. Nekkni nuhu, nẓẓul lɛica, nẓẓal d limam, yat, snat, kraḍ, kuẓ, semmust, nrmi nasin-it neffuɣ. Awa han lajr lli d ufulki lli hati ur zgis testafdt kiya. Hati ur testafdt d lḥadit-ad lli nnan wanna ibqqan d limam, ar kiɣ ikemmel taẓallit, ikemmel limam, iffuɣ, ɛad ara iffuɣ ɣ wat timezgida, han ur testafdt waxxa tẓullit tɣurdin-nnes, lliɣ dis ur tkemmel taẓallit ar d ikemmel netta ar d iffuɣ, han lḥadit-ad lli nnan ɣikad, han ur zgis testafdt kiya. Ya lɛadad n lmasayil, s ixṣṣa bnadem ad tent-isker, iɛewwel fell-asent, ilhu did-sent. I wanna ur iɣrin ɣ Remḍan, managu ra iɣer? Wanna mi ur iɣfer Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ddunub ɣ wayyur n Remḍan, managu rad asn iɣfer? Wanna ur irḥem Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ɣ 10-ad izwarn ɣ Ramaḍan, managu rad t-irḥem? Wanna ur iɛteq Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala zɣ jahennama, zɣ nnar, zɣ lɛadab n jahennama, ɣ 10-ad iggran ɣ wayyur n Ramaḍan, managu rad t-iɛteq? Acku ur akk nsker ɣikad lliɣ nssen is aɣ illa wafulki ɣ ɣika. Ur t-nsker nekkni, ur sis nbiks. Imma aylli aylli d ur tiwit lexbar, hati ur rad t-teskert. Ur tessint is illa. Walakin lmasayil-ad lli llan ɣ wayyur-ad n Remḍan, nessen is gis llant. Nessen is d ayyur n ṛṛeḥmt. Nessen is d ayyur n lmeɣfira. Nessen is d ayyur n lɛitq min nnar, min ɛadabi jahennama. Walakin nessnal tiɣurdin i lxiran, zund ɣikad bnadem, llan lbeɛḍ n medden iɣ as skarn medden lfatḥa, netta isker ɣikad, itleqqi ifassen, inna-k iga lbidɛa, a ur teskart dduɛa, ur tinit amin, a umrat aɣwad, managu ra isker lfatḥa, managu ra idɛu, managu? Yallah, hati iɣ tellit d medden-as ixṣṣa ad tekt turawin-nnek. Iɣ akk ur rad, iɣ tellit, iɣ illa, ɛlac ṣṣef izwurn kullu iɣ gis illa yan lxelq iṣelḥen, iqbel Ṛebbi tabaraka wa taɛala taẓallit-nnes, iqbel Ṛebbi tabaraka wa taɛala dduɛa-nnes, ar kullu ittsamaḥ Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, izri kullu willi nni ḥaḍren ɣ tmezgida, liajli yan lxelq uḥdud. Iḍaleb Ṛebbi tabaraka wa taɛala, istajba-yas Ṛebbi tabaraka wa taɛala ddeɛwat. Yah, acku nmun kullu, ur nessen ma ɣ illa lxir ula ma ɣ ur illi, yan lxelq illa gis wafulki, yili gis lxir, iḍaleb Ṛebbi, istajba-yas Ṛebbi tabaraka wa taɛala dduɛa-nnes lliɣ inna: اللهم اغفر لنا وارحمنا. Ɣikad afulki ta wanna iskren dduɛa, a ur iḥuddu ɣar ɣ ixf-nnes uḥdud, a ur iḥuddu ɣar ɣ ixf-nnes اللهم ارحمني, la. اللهم اغفر لي, la. Ini: اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم من علمنا وارحم موتانا وأصلح أحيانا. Ta iɣ gik illa wafulki, istajba-k Ṛebbi tabaraka wa taɛala ddeɛwat, ad zrin ɣ wid yaḍn ad ik illan llin dik ḥaḍren ɣ tmezgida niɣ ṣṣaf niɣ dduɛa, ɣ illi ɣ mun medden skren dduɛa, ad zrin ɣ ammas akatin n ddeɛwat-nnek lli ak istajb Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Idan a ur ittini lxelq ɣar ixf-nnes uḥdud, la. دائما: وارحم جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ɛdad lmasayil ixṣṣa bnadem a issan mamk a iskar. Akka ur itabaɛ uxlaṣ lhawa-nnes niɣ ddimi-nnes niɣ leɛqel-nnes, ilhu d ayen t-iɛejben, uhu. Uhu, tamunt tfulki, in ɣ nmun medden skren dduɛa, ngin disn turawin-nneɣ. Max af iga lbidɛa, max ayla ur tinit amin, max ayla ur tggat turawin-nnek. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Inna Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, asteḥyaɣ, iɣ tsit iga isem-inu turawin-nnes, rarɣ-asn xwant, rarɣ-asn xwant. Idan Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, kullu ma nsis igan turawin-nnes, labedda ad as-gisent isers Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala kra. Imma kiya lli lfatḥa n tskert ɣika, tadrt ifassen-nnek, niɣ tlqt ifassen-nnek, tinit iga lbidɛa, ur ixṣṣa nskar ɣikan. Managu ra tḍarrt Ṛebbi tabaraka wa taɛala? Managu? Inna-k ar ssujud. Ma k-imlan is ra k-iqbel Ṛebbi tabaraka wa taɛala ddeɛwat-an? Ginna wa turawin-nnek d medden, tḥaḍar wa d medden, tini wa amin d medden, ḥetta iɣ gi ur tlli lfayt, iḍaleb ya lxelq tlla gis lfayt, Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala istajba-yas, kecmeɣ-n ula nekki ɣ ammas akatin n ṛṛeḥmt-an d lfayt-an. Yah, ur a iteffuɣ lxelq ajmuɛ, wanna iga. Mɛada wanna ixcen ajmuɛ, is ra nejmeɛ f aylli ixcen, f aylli ur iɛdiln, tkt-asn ttisaɛ, tflt-n. Tflt-n, ad disn ur tgawrt, ad disn ur tmnaqqart, ad disn ur tmunt. Walakin kullu ma s nssen is gis illa wafulki, ixṣṣa a gis nmun. Nḥaḍr gis, ngin turawin, nḍalb Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Awa ken iṣṣbeḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Hati ɣikad, Kkatin njmɛ nsawal f 10 ad iggran, in ca Allah, lli rad ikcm aylli s ixṣṣa gis ittwayskar. Ira as nẓli awal-ns, in ca Allah, acku imaṭ lḥal ma nsawal. Njmɛ, in ca Allah, f Laylatul Qadri ula nttat, waxxa gis nbdr lbɛḍ lmasayl, ila nsul gis nzayd imikkatin ula nttat. Ilmma nftu s lfṭrat, lfṭrat lli uwass lɛid. Acku ɣikkad ira daɣ tnkr lhndriza. Tbda daɣ lhndriza, lfṭrat, mat lfṭrat, uhu, ksat lfṭrat s irdn, ksat lfṭrat s tmẓin, ksat lfṭrat s, ur tfkim lflus, ur tfkim kada, ur tfkim kada. Tla daɣ lhndriza ɣikkad. Ukan nekk aylli mi ttɛjjabɣ, a kn issbḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Aylli mi ttɛjjabɣ, ar stɛjjabn ya lɛadad n mddn lli ur ifhmn zud nekki, ma d-yiwin lbɛḍ n lmutaṭarrifin, ma d-yiwin i lbɛḍ n lmutaṭarrifin lli tskr ddula, ddula kullut, ddula kullut tskr ma d asn-immalan ma tskarn, ma d asn-immalan ma tskarn. Awwalan ar d-ittffɣ ccɣl zɣ imarat lmuminin, tin s Ṛebbi ɛzzat. Tumma ar d-ittacka illa Majlis Lɛilmi Laɛla. Majlis Lɛilmi Laɛla, ddula ttaf Majlis Lɛilmi Laɛla. Lɛulama ttafqn kullu mun, nnan bi anna ha ma s ixṣṣa a ittwayskar. Ha ma s ixṣṣa ad dis nlhu. Wanna iẓḍarn ɣikad iskr ɣikad, wanna iẓḍarn ɣikad iskr ɣikad, wanna iẓḍarn ɣikad iskr ɣikad. Ḥtta kra n lbab ur ra iqqn. Yac tacki-d yat ṭṭaifa, yat ṭṭaifa zɣ lmutaṭarrifin, tessnem kullu manwid. Ifta izgrn aman s ugemmaḍan, sslsn-as-d ya uqeccab, sslsn-as-t-id, yawi-t-id, irya-t kullu issls i lmɣarba. Hakad aqeccab-ad, hati lsiɣ-t, lsat ula ḥtta sslsan-iyi-t-id, hakad aqeccab-ad, hati sslsan-iyi-t-id, hakad lsat ula kunni. Sul ibiks immaɣ, immaɣ f ttaṭarruf-ns bac ad tban, bac ad nsisil i mddn. Awd ak issbḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala tamazirt. Hati llan dars willi s-t-igabln, llan dars itbabn-ns, llan dars willi s ixṣṣa ad aɣ-nnan ɣaylli ra nskar, tackit-id kiyyat nnit uhu. La, la, lqeccab-ad iwiɣ-t-id lsat. Lqeccab-ad iwiɣ-t-id lsat. Sul ur tlsm kra uqeccab bla ɣwad lli d-iwiɣ. Ɣikan a ijran i lbɛḍ lmutaṭarrifin ɣikad, hati bdan daɣ lḥayḥa-nsn, bdan daɣ lxuzɛbilat-nsn, bdan daɣ ṣṣḍaɛt-nsn. Uhu, aylli s awn-nnan lɛulama-nnun, aylli s awn-nnan Lmajlis Lɛilmi Laɛla, aylli s nnan lɛulama n Lmeɣrib, aylli s nnan ttafqn, ɣikelli f ttafqn, ad ur tskrm, skrat ɣika. Skrat ɣika. Fkat irdn, a ur tfkm lflus ɣ lfṭrat. Ksat lfṭrat s yirdn, ksat lfṭrat s tmẓin. Tftit kiya, tsɣit-id a lfṭr s 20 drhem taqriban matal, wala 15 drhem, acku ur ra nnna, ur ta ra nissan mnck a igan lmiqdar n lflus ɛla ḥsab lfṭrat. Ar kiɣ aɣ d-ikka ɣir lli s awn-in-nniɣ. Ar kiɣ aɣ d-ikka Lmajlis Lɛilmi Laɛla, ar d-nnan ha mnck ilmma ar t-nttini nekkni. Ur rad awn-nna 15, ula 14, ula 17, ula 20. Ar kiɣ d-ikka, ar kiɣ tffɣ waman zɣ lɛin. Ar kiɣ tffɣ waman zɣ lɛin. Ilmma nack-id nna-awn awa swat, had aman ɣika, hati ffɣn nqqin. Mutaṭarrifin tmzɣ ɣikad nnan-ak uhu. Fkat lfṭrat s yirdn, fkat lfṭrat s tmẓin. Iftu walli ra ifk lfṭrat s yirdn niɣ tumẓin, isɣa-tn-d matalan s 20 drhem. Ifka lfṭr lli walli mi t-ifka i lmskin lli iɛmr lxnct s yirdn niɣ s tmẓin, ar ittlli ma ixṣṣa ma d as-ka ittasin. Iftu izzenz-tent i walli mi nit, i walli ak-tent-nit izzenzan. Ɣilli ak-tent-nit tesɣit kiya, a mi tent-izzenza netta. Kiya sɣit-tent s 20 drhem, netta irur-tent izzenz-as-tent s 10. Yack-n daɣ netta isɣa ɣar s 10, izzenz-aɣ s 20. Hati ɣwanna a mi tefkam Lfeṭṭra tati, ɣwan ad tɛawnm, ɣwan ad tcejɛm. Walli issaɣn zɣi d izzenz zɣi. Imma lmeskin igellin hati ur irbeḥ walu. Acku tefkit-as lfeṭṭra, tesɣit-t-id s 20, ifti izzenz s 10. Sul iɣ illa ma mi t-izzenza. Iyas ya lxenc igellin ar ittelli ass kullu, fkat awi lflus i lmasakin ad xellṣen ladwiya, fkat awi lflus i lmasakin ad xellṣen aman, fkat awi lflus i lmasakin ad xellṣen ḍḍu, fkat awi lflus i lmasakin ad iffeɣ ssuq, ad d-isɣ i tarwa-ns, ad issefreḥ tarwa-ns, acku ma igan lqasd ɣ lfeṭṭra-ad, ad nessefreḥ lfuqara, ad ferḥen tarwa-nsen, ad ten-nessefreḥ, ferḥen tarwa-nsen. Iɣ as tefkit kiyyan taxerrubt i yirden, taxerrubt n temẓin, ma ra s isker? Hati ṣṣbaḥ n lɛid-aya, niɣ d iḍ n lɛid-aya, ma ra isker? Han tarwa-ns ur sul ferḥen ass n lɛid. Han ur sul ttwayɣnan ass n lɛid ɣikelli s inna Sidi Nnbi. Han aylli igan lqasd ɣ lfeṭṭra-an, hati ur sul illi. Yack-id lmutaṭerrif, inna-k uhu, lbidɛa, Sidi Nnbi ifka ṭṭɛam, ifka irden, ifka tini, ifka lḥlib iqquren, ifka. Hati taɣuda n lflus. Max is Sidi Nnbi, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ṣṣaḥabi lli mi inna ɣ Lyaman awi-d lkettan, ad ur tawit tumẓin ula irden ula lflus, awi-d lkettan. Acku lkettan ntan ay yujaden ɣ akudan ɣ Lyaman, inna-yas am zzakat s lkettan, tawit-d lkettan i lmasakin, tawit-d lkettan i lfuqara, tawit-d lkettan. Ya, inna-yas Lyaman tekkes-at kunni zzakawat s lkettan. Tackit-nni uhu. Fkat awi lflus i lfuqara, mas ad qḍun lɣarad-nsen. Mas ad ssefraḥen tarwa-nsen ɣ ass-a n lɛid. Tella yat lqaḍiya ɣ lbawadi, lbawadi, waxxa fkan lḥubub, ɣ lbawadi, ɣ lbadiya. Waxxa fkan lḥubub, ifulki i ayt lbadiya ad fkin irden niɣ fkan tumẓin, ifulki i ayt lbawadi ad fkin lḥubub. Acku ɣ lbadiya, awwalan beɛda kin ur ra k-ifk irden, ifk-ak tumẓin, ur ra k-ifk lflus. Ur ra ifk lflus. Ra ifk ɣud, ur ifk lflus. Acku mkelli nettini axzan, llant temẓin, lla yirden ɣ uxzan. Ra ikkis lfeṭṭra-ad s yirden, niɣ tumẓin, niɣ tfarina, aylli dars illan. Ira ten ifk i lmeskin ula nettan i lfaqir ɣ uduwar. Acku nekkni ɣikad lfaqir-ad ula lmeskin ad iqḍa aylli ra iqḍu i tarwa-ns, iqḍa lɣarad, aylli s ixṣṣa as iqḍu lɣarad. Walakin ɣas nxa ar iḍ n lɛid, niɣ ṣṣbaḥ n lɛid, ifk-as ɣwad nṣ ɛebra n temẓin, ifk-as ɣwad nṣ ɛebra ɛla ḥsab lɛayla n tgemmi. Illa ma yekkan nṣ ɛebra, illa ma yekkan lɛebert, illa ma yefk ɛebra u nṣ, illa ma yefk qell, rbɛi ismun, rbɛi dar ɣwan, lɛebert dar ɣwan, snat lɛebrat dar ɣwan. Ira ad as-teffuɣ jjert, beɛda kin ra ismun, mas a ittɛic, icɛic sis tarwa-ns, taqriban 6 chur beɛda kin. 6 chur, han tumẓin, han irden, llan. Ira sis icɛic tarwa-ns. Ukan ifulki ɣ lbadiya ur ra ifk lflus, ifka netta, ifka ɣikad sawen niɣ irden niɣ tfarina niɣ tumẓin. Ɣwan ula netta ɣ lbadiya yumẓ farina niɣ d yumẓ tumẓin niɣ d yumẓ irden. Ilin dars ɣ uxzan, icɛic sis tarwa-ns beɛda yat lmudda muɛayyana. Ɣ lbawadi waxxa fkan medden lḥubub. Ukan, ɛlac? Lianna lmaṣlaḥa. Dayman nekkni, lɛulama fell-asen irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, tabɛen lmaṣlaḥa, aylli inefɛen. Niɣ d aylli ira infeɛ lfaqir-an, niɣ d lmeskin-an, aylli ira t-infeɛ. Ɣ lḥawaḍir, ɣ lmudun, ɣ lfilajat, ɣ kada, fkat-asen lflus. Fkat-asen lflus, ksat lfeṭṭra-ad s lflus. Tqḍum-asen lɣarad ɣikelli sawen nniɣ. Ay ixelleṣ aylli t-ixṣṣan. Ixelleṣ beɛda dduyun-ns, ixelleṣ ḍḍu, ixelleṣ aman, ixelleṣ ddwa. Fkat-asen lflus ɣ lḥawaḍir, ɣ lmudun. Tefkem lḥubub ɣ ammas akatin n lbawadi. Ɣikan as ixṣṣa ittwayskar. Maci ad nack nsker taqerbalt, uhu, ur tefkim lflus, waxxa nnan lɛulama, majlis lɛilm laɛla, waxxa nnan lɛulama n Lmeɣrib, lflus kun, acku iwiɣ-d nekki aqeccab-ad zɣ ugmaḍ-an, sselsan-ayi-t-id, ixṣṣa ad awen-t-sselseɣ ula kunni ad t-id-telsem. Awa nessen kan nɣwi tasqerbalt. Hati nebda-tt ad aɣ-d-isn ula nekkni zɣ ɣassa. Ɣassa, ɣikad ur dis lɛalaqa d ṣṣiyam, ɣikad ixṣṣa a itwaynna. Ixṣṣa a t inn nenna, ur nsawel ɣ yan, ur nnaɛt ɣ yan, ur nessexṣer lxaṭer i yan, ur nessexṣer awal i yan, is as kan nenna, ak iṣṣbeḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ddrit leḥlal, g ttisɛa i medden. Madama tamazirt illa gis ma isawalen, madama ḥeddden lɛulama n tmazirt-nneɣ, ten iɛezza Ṛebbi tabaraka wa taɛala, nnan ha ma teskarem ixṣṣa a t-nesker, ad aɣ sul ur ttebbit, ad sul ur tasit tuzdin-nnek, ar ttebbit. Ar ttebbit a yelli ugna n lɛulama n tmazirt-nneɣ, tawit-id lxenct ɣ ugemmaḍ an, tirit ad aɣ telst-id, selsen-ak-t-id, tirit ad aɣ t kullu tesselst, as t kullu tesselst i ddula. Tayrawi lxuzaɛbilat-nnek s ttisɛa. Sul taɣinna ur tent sul rin. Ur tent sul qeblen lxuzaɛbilat-nnun, ur tent sul qeblen ḥetta ɣ kra n mani. Xaṭi medden. المغرب محفوظ وله رسل خاص به. Lmeɣrib ur iḥtajja s lxuzaɛbilat-nnun ula aqeccab lli awen ssisen ad tawim tirim ad tesselsem i medden. G ttisɛa i medden. Wanna ra ifk lflus, ifk lflus, wanna ra ifk lḥubub, ifk lḥubub, ukan hati nnan lɛulama, ɣilli s ixṣṣa gis ttwayefkan lflus. Kullu ma illan ɣ lemdint. Kullu ma illan ɣ lemdint a ur tazzalt. Ad d-isxt irden, ula farina, ula tini, ula lḥlib iqquren, ula, ula, ula. Kullu ɣilli s asi-d lflus-an, smunt-it tarwa, ha ccerṭ. Ccerṭ illa ɣi. Ad ur tasit lflus, ad teffuɣt tekt lflus ɣ jjneb-nnek, tefkt lflus tkecmt. Ad mun tarwa. Ckid a tamɣart Faḍma, ckid a yelli Ɛica, ckid a yiwi Muḥemmed, ckid a Ɛebdelqader, ckid a Mbarka, ackid tmunm kullu. Teldi, mennaw ayad niga, ukan tjemɛet tarwa-nnek s ɣika, mennaw ayad niga. Illa ɣwa tella xta, illa ɣwa tella xta, lliɣ nekki tella inatun. Ad nekkes lfeṭrat. Ad nekkes lfeṭrat. Hati lɛulama nnan, ha mnect a igan lfeṭrat, ha mnect a, as ixṣṣa ad t-id-tekksem, ha mnect a igan lfeṭrat. Awa bismillah, hati-inu, hati-nnem a Faḍma, inna-s n tarwa, hati n Faṭima lli meqquren, hati n Ɛica lli s tin-itabɛan, hati n Muḥemmed lli s tin-itabɛan, ar kiɣ kullu yiwen lexbar ad sfelden issanen. Bac ḥetta ntni ad issanen ɣikan, ad tɛellmen ula ntni ṭṭariqa-ad, ad ur tasit lflus ɣ jjneb-nnek teffuɣt ar tent tṣerraft. La, lguddam n tarwa bac ad nnan iferxan ḥetta ntni, la teffuɣen zzenqt, rad nnan hati nekkni idgam ɣ yiḍ, niɣ d idgam zɣ wass n 27, ixṣṣa, awkan zri lli 27, dak lḥeqq ad tekkes lfeṭrat. Ra sul nsawel f ɣika. Ad ukan iffuɣ ufrux, ijmeɛ-d iferxan yaḍna, hati nekkni nekkes lfeṭrat idgam, hati baba ikkes lfeṭrat, ikkes tinu, ikkes tin Ɛica nnaɣ, tin Faṭima nnaɣ, tin inna, tin baba, ar ttinin iferxan ingr-asen ɣikan, ad issanen ula ntni ad d-awin lexbar, a ur tessentalem, a yelli s ixṣṣa, a ur intel. Trebbat tarwa-nnun s ɣikelli s ixṣṣa, ad fell-as trebbam. Fkat lflus, kullu ma illan ɣ lmudun ad fkin lflus, bac lfuqara d lmasakin ad qḍun lɣaraḍ, mkelli nenna. Mkelli nenna, ay iseɣ ddwa, ay ixelleṣ aman, ay ixelleṣ ḍḍu, ad d-iqḍu i tarwa-ns, ad sen-d-iseɣ ma ad lsan, ad ferḥen ɣ ass-a n lɛid. Imma kiya teklit yasi lfaqir lxenc f iɣurad-nnes, wa managu rad ferḥen tarwa-yad? Managu rad ferḥen, managu rad ferḥen tarwa-yad lfaqir, ula tarwa-yad lmeskin, managu rad ferḥen? Hati inna Sidi Nnbi, lfuqara-yan, lmasakin-an, sɣenwat-ten ɣ ass-a n lɛid bac a ur ffuɣen ad tḍaraben ad ttellin. Fkat i lfuqara qbel lɛid, ass qbel lɛid, yumayn qbel lɛid bac ad qḍun lɣaraḍat-nsen. Willi tessnem fkat i willi tessnem, is darsen ur illi, ma zɣ ad ten-faqen, ma zɣ akkan walu. Hati tella yat ṭṭayfa nttan, hati aseggas-a ismun ɣ yiḍ n Rebbi d uzal-nnes. Rad asen-id-tefkt yumayn qbel lɛid, niɣ d ass qbel lɛid, izwur k-id ax s imi n tmezgida, niɣ d imi n lemṣella, izdi-d ɣ Allah. Hati lḥerfa-yan. Win hati lḥerfa-yan, fkat i willi tessnem is ḥtajjan. Ur ra nnig afus, ur ra iḍaleb, ur ra iseqsa. يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. Fkat i willi tessnem is ḥtajjan, bac ad qḍun lɣaraḍ i yixfawen-nsen d tarwa-nsen. Fkat-asen lflus. A ur tgem ixfawen-nnun ɣ lmutaṭarrifin, uhu a sidi, Sidi Nnbi ifka ṭṭɛam, Sidi Nnbi, hati ddalil iga-t ɣikan sawlen-nni. Lliɣ yuzn Sidi Nnbi s ayt Lyaman, inna-asn kunni ad ur taznem tini, ula lḥlib lmjaffaf, ula irdn, ula tumẓin, kunni ayt Lyaman, ula lflus. Kunni ayt Lyaman aznat-id lkettan, darun lkettan, aznat-d lkettan, fkat lkettan i mddn ma ad lssan. Ksat zzakat s lkettan. Yack-id inna-ak uhu, max xṣṣa lflus ɣ lɛahd n Sidi Nnbi, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Kunni ṣṣbeḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala ssala dayman lfetwa, han ar ttabaɛ lweqt-ns. Lfetwa, han ar ttabaɛ zzaman d lmakan. Ar tfettu mɛa zzaman wa lmakan. Awar a nbidd ɣi, kunni ṣṣbeḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ar kiɣ daɣ d-wen mnuqqur ass yaḍna, kunni ɛezza Ṛebbi tabaraka wa taɛala, iqbel Ṛebbi ṣṣiyam-nneɣ, irḥem Ṛebbi lwalidayn-nneɣ, iḥfeḍ Ṛebbi tamazirt-nneɣ, iqqid Ṛebbi lɛeṭrat-nneɣ, iɛezza Ṛebbi agellid-nneɣ, t-inṣer Ṛebbi tabaraka wa taɛala, iɛezza Ṛebbi lɛulama-nneɣ, iɛellem Ṛebbi tarwa-nneɣ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Iɣ ira Ṛebbi kaygat tadeggat, in ca Allah, ra nzri kullu ussan-ad bac ad daɣ ur txu ssaḥa i lmutaṭarrifin, bac ad daɣ rẓen iguyya mddn igellin ma ra nsker, izd lflus, izd lḥubub, izd azdar, izd afella, izd annawen, izd antrem. Wanna mi sselsan kra uqeccab ibqa gis ils ɣar uḥdud. Ixxa i mddn, ixxa i tmazirt, darsn lfuqaha-nsn, darsn lɛulama-nsn. Yallah, ssalamu ɛalaykum.